ruas di huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, asa tapuka ibadah parmingguota di bagasan minggu sadarion ima di minggu kuasi modo geniti tapahohom marohatta martangiang mahita di bagasan rohatta be mangido pangurupion sian debata di nama dohoti parmingguota martangiang mahita. Amin. Tapuk kama parminggota marede mahitasian buku ede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tulu. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na dinggan na somangaci, asalam gaddahamu marhiti siani molotung nunga di dayamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagugu otai, olopok kamu madebata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martani yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung dirok hatamdo ikom manaon hami jalamati rap doho Tuhan Yesus Kristus asarap hami doho ibana Tuhan sangapon sai parohai mahami asa uduk kami tulomo ni roham jalahot hami dihapor seau nature asa toktong makirim dihahiheo doho dihasangapon sugut silehonon mutu akan naporsea diho. Amin. Mari dimahitasi nomor 557 ayat sada sahatu ayat 2.
patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamuma babadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa siulaon muna. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi. Dan jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina onom ari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianani jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani di bata ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patiki ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho partu patikmi amin. Mare de mahita sian buku ede nomor 170 ayat 1 dot ayat 2. Poti madusat tanagodangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang napigahali hami roh tujulum. Huilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserepami diri nami sadario di julum. Jalau parabotok kami tung najok-jok do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami siat julum alani dosa nami i. Aidang di halomo roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubau ni rohana do lomon di roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami doho pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadei anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite pandidangion dohot hagogoon dito di porbadia asa tarapul situtu rohan nami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapo di goarmu nabadiai. Amin.
hamuma baga-baga ni de bata taringo tu hasesaan ni dosata. Mucat pe akadolok jala humuttal akarobian alai anggo para sinirohauku na sotu pamucat siako jala pada ni hadamioku na sotu pa humordit ninna jahoba si asi iho hasangapo madi de bata na digijang. Marede mahitasian buku ede nomor 443 ayat 1 dohot ayat 2. Epistel di minggu tas sadarion ima sian sada Petrus bidudua ayat sada sahatu ayat 5. Atong bolokon hamuma nasa hajahaton dohok nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon songon poso-poso na ibaru tubuh uasan mahamu disusu natama na somarlaw asalam magudak kamu horhono nii bahen haluaw molotung naung diday hamu habasaron ni Tuhani ainunga didapotok kamu ibana nasungon batu na mangolu na binolokkon di jolma alai na pinilit jala arga iya di debata say ulo manang hamu paulion songon akabatu na mangolu gabi bagas partod dion jala hamalimon na badia laho mabuan akapilian partod dion halomoan ni rohan ni debata marhite-hite Jesus Kristus ima sahatna martua manatumangihon hata ni debata jala na upeopsa amen. Marede mahitasian buku ede nomor 715 ayat sada dohot ayat 2. Sito
hati dakon maha porsiaw tai songon nani hati dakon di dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dusan na tumo palangit do tano au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria nagabigabian siya to di porbadia adorang sohabubuhan ido Tuhan tanah tumona bernit di pangumon ni silatus nama terpajal do ibana di hapinor silang na tuan na toru dung di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siam ni debata Jehovah ama naik pergugu na soha tu dusani di sima ibana pay mamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi perbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot ni hatsani dosa dohot ni hatai na mandok mulak mangulu sugut daging halak na umate dohot ni manguluan na sora sudah. Amin. Tapasada maruhata martani yang mahita Dewata Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Gijang gok puji-pujian mauliate di sobahon rohanami tuadopanmu di pabahenanmu doh di pangaramotionmu di golunami satu minggu sadarion marolo polok marlas ni rohahami ala di pabongot rohami marhite huaso ni barita nauli laho marparsaora di tonga-tongani ganup keluarga nami bi asima roham Tuhan saya topot mapar mingguan ni saluhut hala Kristen nadong dilihat portibion lumobi di tonga-tonga ni huriam hakabibi asang giat marhite parsauran nami gabe ima panadayon nami di hadapanmu ay toktong doho mangaramoti toktong doho madongani hami aleamang pardinggan basa na sumurung Roma hami marsopa mangelek tuadopanmu na badiay ditatap hodo portibion bangso nami nang huriam na mangadopi pandemi virus corona na pola mabahen marsikor akka parsauran nami rabdohot akka dongan nami alay dadaholan di Tuhan marsikor donang akka naniadupan ni akka jolma romahami tuadopanmu Tuhan marhite parminggu nami di bagasan obason ditatap jala di dahodo saluhut nai jala di boto hodo nama sai Tuhan sai topot mahami pasu-pasu maganup keluarga ramoti daging dohot di nasida sai homana pada uhon doh napa matehon virus corona 7 ale Tuhan asa tumbola sami marparsauran di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni lingkungan di tonga-tonga ni huriani masihol malungud dohami Tuhan Roma dapoton bagas corong alai dada bui pikiran dohot rohanami naing pajolon nami ala nunga di pajoloho Tuhan marhiti akka pamarita nami songoni dohot uluan ni huriam mangaturhon saluhut na Tuhan ala ni pakorhon namasai atong marpos ni roha mahami tuho jalahoma dongan nami toktong 7 luanon di bagasan hapor seon nami madok tuk doho Tuhan mangagohon sahid virus corona 7 luan ni arion saya tatap akka dongan nami namardangol akka namarukil akka natongon di bagasan sahid virus corona topot naside Tuhan apuli akka namarsak jalahona mamasu-masu akka ubat na pinakya nasida jalahona mamasu-masu akka jolma lumobi akka para medis mangurupi akka dongan nami namarsita ononi laus marhite minggu sadarion ma Tuhan romahami nang tuadopanmu
laho manubahon soba dohot elhelik nami dinanaing bigion nami mahatam nabadiyai na pinatol hasni inanami Kepala Departemen Diakonia HKBP Inang Pendeta Deborah Borusinaka Sai lehon bisuk gugu hapistaran Jala ramoti daging dohot dini inanami Asabulas nasida patol lason hatam Jala gabi gugu dihami mardapot-dapot Atong rapoko mahami toktong tujuh luanon Jala roma hami nang tuadopanmu di bagasan tikion Mangido hasesaan ni dosa nami Sai sesa madosa nami nagurangi Mangasahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Mauliate madiho Tuhan Amin. Mare demahita sian buku Ede nomor 232 ayat 1 dohot ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha Imam mangaramoti ati-ati muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di minggu kuasi modo geniti imasian pesalmen 42 ayat sada sahatu ayat onom songonon ma tarsurat disi ende si podaon sian aka anak ni sikora songon pakka lumuton ni ursa di aka guluan songon ido pakka nguluton ni todikku tuho ali debata mauas do tondikku di debata ni debata nama ngului andigan petol has ahu asahwida bohini debata saya ilu-iluku do si panganokku arian dohot borngin ay manipat ari do di pandokku ahu di dia do debatam molo sapala marningot ahu disi jadi usema huhilala rohaku di bagasan na uduri ahu na jolo rabdot akkana torop manopot bagas ni debata uhut marswara olop-olop dot puji-pujian rab dot akka nalaho marari raya boasa sai tukiho ale tondikku jala boasa sai rusak ho di bagasan ahu haposi ma debata ai sai na pujokku dope ibana hatuauni bohikku jo hatuauni bohikku jala debataku
ido yanggo sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tanpa terasa nunga masuk hita tu minggu na palimahon na beribadah minggu partangyangan songoni nang paringotan ari-ari raya gerejani, songoni nang Jumat Agung, buha-buha ijo, pasca parjolo dot pasca napaduahon na baru tapatupa di Bagas Tabe. Ima dalam rangka memutus mata rantai pandemik COVID-10 siang. Lam kreatif do ganup keluarga patupahon parmingguoni dipake do sudena satalenta mulai sian nama rende namar musik dot na melibatkan sude keluarga mulai sian dakdana remaja na poso sahat tuna tua-tuai asa mangolu parmingguoni jala sude terlibat godang tanpa terkecuali. Tumpe di sisi naasi dan bui sakalota nunga godang akan jenuh ujungna menimbulkan kefrustrasian ala kondisi keuangan dalam tuburukna kehidupan sosial tak dalam tu tergangguna ala molo adong akan mate baik alani COVID songoni nang alani naso COVID pitor dikubur do marsogot naik manang langsung sadari sopola boiro sudena tahaholongi songoni dengan sahuta alama biar hona virus coronai jala ala ikon menjaga jarak fisik 1-2 meter ala ikon ketat tak terapon social distancing asa unang hona virus corona hita. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ia pesalmen 42 on ditulis secara khusus dohot maksud songon dia do par pesalmeni boi haluar sian masa-masa sulit manang hamaolon na niadopanna na macai luar biasa masalah na terus menerus beruntun bertubi-tubi dang sidung dope persoalan sinuengon nungaromu se persoalan na mangiku na mambahen lamtu boratna do tekanan baik secara fisik songoni nang kejiwaan nabui mambahen dang tenang ngoluna kuatir gelisah bobonosan alani nama saya dipodai anak ni sikora dohita marhite pandohan ni par pesalmenon na mandok di 42 ayat 2 songon pakkalumuton ni ursa di akka guluan songonido pakkalumutono ni todiku tuho ale debata. HP di terjemahan bahasa Indonesia di Dokdo untuk pemimpin biduan nyanyian pengajaran Bani Korah seperti rusa yang merindukan sungai yang berair demikianlah jiwaku merindukan engkau ya Allah. Pandohan hata dipodai na diterjemahon di bahasa Indonesia na dison dohot pandohan pengajaran merupakan dua perkataan na saling menopang dipodai dinasehati biasana poda manang nasehat rosia natumimbo posisina natumua tuaka naditoruna tuaka noposo sian hita asabui masuk di akal nasida jala ulahonon nasida mace bakoto di halak bata
molono poso mamodai na tumua pitor di dokdo anak ingusan dopeho anak natuari dopeho dang dope mandai garam ape nunga pamalo-maloho nunga mamodai pakorhon ni padohan ido gabe mabiar godang anak kota laho makatai ido ubahen godang anak kota naso terampil dope makatai dadaholan di loloan na torop aleta lumobi di parsikolaan soboi be anak kota mengekspresikan na di bagasan rohana alama biar dimuruki akka natumua akka guruna ujungna anak kotai gumodangan do nafasi di sekolah pe dang boi pitor sigok mangalusi suku-suku narosian guru alama biar salah ujungna molorong ujian mengapil mate nama sudah parsiajaran dang bui dikembangkan ala terus holan na didikte guru tarlu mobi di ujian online di partikian nuengon macai memprihatinkan do tingkat kualitas di parbinotuan daya tangkap ni anak kota di kemajuan ni teknologi tamu mobi molo nunga lelet internet nunga stop internet ujungna panik cemas takut kuatir anak kota gelisah mabiar be soboi lulus ujian unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ia pak kalumutono ni joma tu debata di ibarat kodo dohot pak kalumutono ni ursa di angka guluan songon ido pak kalumutono ni todiku tuho ale debata di dokpar pesalmeni mau was doton diku di debata nama ngolui andikan petol has aku asahu ida bohini debata papesalmen memiliki jiwa nama uas tu debata ia di keseharian ni ngoluta dadabui hita terlepas sian air jalan godang do hita nama ngolu di sekitaran Danau Tobaon di sido godang air alai maul dapota air pola ikon makuti air sian tau toba pola ikon di bahen alat teknologi asabui aiki sahat tu jabu-jabu pakeon manuci pakeon mangalopa dohot lan naasi ido ubahen ngolut tahun dang boi terlepas yang aik uboyan dohita menahan rasa lapar alani si panganon tumimbakon mauas di aik ido ubahen diakana hahurangan cairan ujungna gabe mengalami dehidrasi matema museh alanido punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus molo alani namale ala si panganon boy do pihita menahan rasa lapar tumibakon mauas di air punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus songon ido nang ursa na masihol di akka guluan boido mate alani lumunna dakea dapotan guluan songonido nang ngolutta siganuk ari mate do hita abanginang molo so uasan hita dihata ni debata alani ido ikon masih gantung hita dihata ni debata
Sarlu mobi di masa-masa pandemi COVID-19 siaon. Ikon masih gantung hita holan tu di batas samping. Dada tu gana-ganaan. Manang gabe mangalahat horbo hita. Asabui nian hatop tumibu covidon selesai. Inarohatta di bagasan. Manang suku nota oputta nang jumolo berhati. Opung andi gando selesai covidon. On mada opung ubuan sigaret lomoni roham pakai ma dembanon pangan ma na pinadaron ido ingot opung tiki na mangolu ho. Unang be amang inang masa si songonon gabe songon halak naso mananda Kristus hita alai ikon manomba do hita holan tu di bata nasa sadai asa boy hita bertahan asa dicukupi di bata kebutuhan tak marhite na maniru pambahenan ni di bata na mangalehon anak na Tuhan Yesus Kristus mate di hausilang kumokop hita pardosa naso mardosa gabe mardosa alani hita alai sianido tarida holom di bata naso hadodoan itu hita ganut marsada-sada songonido nang pakokopta laho bertahan di haposyota mengadopi pandemik covidon punguan nah hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus songon ursa ido hita nuwaingon jalanak uasan di guluan tunggabe prioritas pada bata di ngolunta tunggabe na utama madi bata di ngolunta asa ibana na manggohi kebutuhan ta molotung pejot-jot ta adopi ragam ni akat tekanan gelisah dirita pikirata kacau balau andikan berakhir virus koronaon seakan-akan tuki do debata so mambege angguk-anggukta kadangkala gabe rusak nang dirita mangalului dalan pintas dalan naso halal alani olat nion tujoloanon amang igang molotung salpu hita manomba tuaka gana-ganaan neng mahita holan uasan tuhatani debata sabi haposi ma debata aisai na pucioku dope ibana hatuwaon ni bohiku jala debataku ido na patut si sombauku dadaholan haporsion muna amang inang na niuji di patikian waingon alai tarumobi haporsion ni hami akaparhobas ni Tuhani diuji do dangadong nanggosada na bui paluahon diri sian virus koronaon molotung petumatangi sita arian nang borngin ilu-ilun gabe si panganota arian dohon borngin jala haluan sian pamangata na mandok di dia do debata na pasti di sondo debata rab dohon hita mandongali hita ido ubahen boy hita sahat tutikion sehat jala bertahan sahat tutikion mamuji debata martanyang marminggu tumpe ikon di bagas tabe molo tumpe suku-sukun rohatta saya mangaranapi do mataku dopak doloki sian dia do ulani ro pangurupion tuahu alai anggo pangurupioni holan sian jahobas tabindo si topa langit dohon tanoon selamat minggu kuasi modo geniti tuhatama mama sumasuhita saluhutna
Amen. Martangia Mahita. Mauliate mardungan puji-pujian di soban roh nami Tuhan ale Tuhan ala di luas hodo sahat hami tuminggu kuasi modo geniti na uasan do toktong hami ale Tuhan di hatam nabadiai di aik nasyako alani ale Tuhan molotung pe maol hudapot hami aik hangoluan nasian portibion ala hodo aiki alani ale Tuhan unang holan ngolu na di portibion na huradoti hami alai di sisa ni ngolu nami di kritikal ni ngolu nami di partikian waingon alani pandemi covid sablusia nunga sahat hami memasuki minggu na palimahonon positu turohan nami Tuhan ale Tuhan holan tuhodo hami marsi gantung dada tuang kagana-ganaan alani molo tangis pe hami ale Tuhan Arya dot borgin ilu nami manetek alani akka nama saur di dia doho di bata andikan do hatop virus corona on positu turohanami ikun stop do ale Tuhan ditiki nama cejenekon ido haporsion nami unang lam tumanarita na ruas ni kuriam akka masyarakat di sadok portibion urupi ma pamarentah nami sian pusat Presiden Joko Widodo dot menteri dot akka DPR RI DPRD songoni DPD sahatu daerah talu mobi di pimpinan daerah Kabupaten Toba Samosiron pasu-pasu ale Tuhan Bapak pimpinan daerah Rabdot akka jajaranna asa toktong nasida memiliki kepedulian mengadopi akka nama saun rab bekerja sama habidot gereja-gereja na adong di Sumatera dohotu sandok portibion tua kadongan nami nong parjolo borhat alani coviton homa toktong mandongani sudi keluarga natina dikonna suang songoni nang akadongan nami tim medis na berada di garda terdepan homa Tuhan mamasu-masu nasida molotumpe maol akka kebutuhan hudapot kami harga melonjak tinggi HP pemasukan dang adong kondisi ekonomi lam tuburukna kondisi sosial masyarakat lam tukakuna homa nahu pangasok kami ali Tuhan pasu-pasu nang sudi pimpinan rohaniawan tokoh adat tokoh masyarakat alani ali Tuhan toktong nasida masih rupa-rupan masih tukol-tukolan terutama di angka jurnalis na toktong meliput kami di angka kegiatan-kegiatan asalamar sangap guarmu nabadiai positu turohanami nang homa mandongani nasida songoni ale Tuhan bagas partangyangan parmingguon nahu pake hami sadarion homa toktong mamasu-masu pimpinan ni resotna songoni nang akka people frodon penatuana dot pareses nadong didisik to bahasudutonon dot sudiaka pimpinan-pimpinan na adong di wilayah Kabupaten Samosiron homa mamasu-masu jumlah rahasia misian dosa penglosyon nami Marte Yesus Kristus jalo matangiang namion amin. Mare demahitan sian buku ede nomor 317 ayat sada sahatu ayat tolu huhut mata papungu peliata.
nyakon ma peliata tua dopani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na denggan, dot nasa uli basan nama uli utus. Upasat hami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Aslam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongan sona di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim amin. Madita sude. Horas